Lingba ni video tentang peni sepi lanengan pensaya pi borok kiti mapo ke kontinen Europe ki balai urung bat kibadang hapanya kun tinge ban urung syaka welcome tekum ta pej bat ngap video hadu manakut ba pensai ba penyok jengtip ki babanya ya borok kiri po kontinen Europe ki balai urung bat kibadang hapanya kun tinge baru hakan tarik kin ya kun lane kin ya lekai tekum ta ngakerpat api ba pen pej ngap ya ki video hadu panakun bala pilap kini nu gijing baklaro singobha sa komen bangala ban penbej kita hagi wipat ki video tegum tapaj video hatu nakun karis peng kuwi negeri paunam hakajing kai football hak pertai nakajing job ya kari Georgia menit da saugol la jiro klapen kre yalade banrung sepok ka welcome barkat jinglek kai ka bakaduk jongka kanong Persia ya kari Turki haka jinglek kai menit Persia ya kari Georgia kata haka World Cup qualifier kabadai grup E ni kontinen Europe haka bak Spain kla khwet saugol kata lingba OYR sabal haka menit ka kharwe ban rupulai nang tau Subidi Mendi RPR bot F Torres haka menit ka balai pusan teka jinglek kai bakaduk jong kari Spain haka ni ka World Cup ne banyak ni bani urung World Cup kana kun Persia sebat kari Turki kata kat kendai terik hagapor si beje katsan menit stem bat ka Spain ran kam tang bani dro bagar Turki ro klerung beda basuk sia World Cup namar bak Spain klayo katsan pon ka Turki kat ar pon lara ka Turki ka jom kan yo katsan pon rei ka goal different pan katambun ka Spain tegum talas hutu bak Spain lara tang sudro ne lara ka job ka Turki ru lara ka Turki kamyo thebun gol ka Spain kan urung syakane ka World Cup haka jing kai Persia manin met ya kari Georgia ka Spain klem ulamin Yamal namarba ya ulamin Yamal nagalang kebor bahlor brepej football po Spain la kentat lene be no ya Yamal haki arteli jing kai haka jing pin kanyang ulamin Yamal te nam ta kata ru ngan sachna da wei ka video balai Yamal usabe ak artli lekai nam ta kari la jong kham tam mentale kron kam ha bani lekai nam ta banyak ni bani urung sa World Cup te ki yui pat ki lekai menen met kata kalong hapeng kari Switzerland Persia ya kari Sweden ha ka bak Switzerland ru lapen kre la de ban rung sa World Cup dak bajob menen met kham tam ya kari Sweden da sau gol la yui bat kari Switzerland ban penting na la jong ban rung sa World Cup kanil kai khadu bat kari Kosovo kata kat kendai tering ban nombar hagapor si baje khatsan menit men stem lara kari Kosovo ka job ya kari Switzerland ru lara kamla ban thep sibun tli gol ka Switzerland kan urung bej ka World Cup namar katam lai pon ya kari Kosovo lara ka Switzerland kala ban tang pen cedro ru ya kari Kosovo klarung direct ka World Cup namar bak goal different katambun ka Switzerland ya kari Kosovo ilai teligiri kibrana grup F kata Portugal Hungary bat ka Republic of Ireland mentajan mit haga por Newsteng umat sibejen mit por Newsteng kajing lekai kanlong kapit nat ba namar kini ilai teligiri kidon chan banrung haga welcome kata ka Portugal kan kun Persia ya kari Armenia lara kari Portugal ka job Persia ya kari Armenia kemut ka Hungary bak Ireland lara kini ki job ru ya banyak kun ya ke playoff bat kiwi pat kiri ke Portugal kan rung bit dereng namar bak Portugal ke layo 10 poin lara ka job sibit ya ke Armenia kan yo khat lai poin te rung dereng lara ja bak Portugal ke remno agari Armenia kari Ireland lane kari Hungary lara kari Hungary ka job ya ke Ireland ka Hungary kan yo rung syaka World Cup namar kan yo khat wei poin te lara ke Ireland kan job ya kari Hungary siben kari Ireland kan yo banyak kun ya ke playoff apa pai grup E kari Norway la ikop lupa bagan rungu direct syaka World Cup namar klatam hadu lai poin ya kari Italy kata hadu arpui poin ke Italy kat poin lada ke Italy kan job Persia ya ke Norway ke kun makadu ke jongkaro kan rei papej ya goal different pan kari Norway klatam ngilengit ya kari Italy Lasuthu bak Norway kan dei ko wena pening kiri na grup I bakan yorong dereng
siya ka World Cup. Namar raja bagi Italy ka job ikan Norway. Kan yo bait tang lepon, kan ka ju ka pon mar arkuway. Henry bapai ha goal different pan. Lai pulai na arpo. Ka Italy ka jenjar banbe ya kan goal different. Teka jingle kaya padang ka Italy bakan dari Norway. Kan long lai Simon step ka por si baje khatsan minin. Bat ka bakam itanan nagi itanat utam. Ha kan ka jingle kini rung World Cup negeri Europe kan dai ben ha group A. Kata ka Germany Persia ya gari Slovakia. Namar bagi negi tim kia ka ju ka pon. Bat ka jingle kaya jung kini kan long ha khat pratering November. Ha ka por si baje khatsan minin stem. Namar bagi Germany bagi Slovakia kia ka ju ka pon mar khat arpon. Tikum tala sutu bagi jingle kaya padang ka Slovakia bagi Germany kan long ka jingle kaya ka betenan bat ka bahiddu. Namar mar ka ju ka pon. Wala ka goal different katambun ke Germany Henry ke poin pan kaya kaju lada dari Slovakia ke job ke Germany kan yakun ya ke playoff ke Slovakia kan rung direct ke World Cup 6 tahun 6 arjar arpun Rio Henry lada ke Germany kala tangban supin draw kan yok kalai poin kan rung ke World Cup bat sagini ki artli ki tim ru ki bahab group S lane group H kategori Austria bat kari Bosnia and Herzegovina. Kajing leka jong ni tim kan long khat khandai tering November hakapor si baje khatsan minit stem hakabar kiri Austria katam tang arpon ya kari Bosnia kata kari Austria kayo khat prapon kari Bosnia khan rupon kinero kini tenat bah kajing lekai lada ke Bosnia kan job kan yo khor lai pon kan yo khat khandai pon te ke Bosnia kan rung sa ka World Cup. Di Austria pan kerengkam tang ban penedroro kan urung baik siya ka World Cup. Apa pai siya goal different kari Austria ka tambun ya kari Bosnia Henry ka poin pat katam tang arpon ya kari Bosnia kumta ka ban kunting ban urung siya ka World Cup. Bat apa pai siya kana group C ru jingle kai kan long baik kitanan apa denger Denmark bakar Scotland. Ka jingle kai jung ne kandai khat khandai tering hakapor si baje khatsan minit stem hakabak Denmark katam tang sipon ya dari Scotland kata ke Denmark kharui pon ke Scotland sipo pon tika jingle ka jung gini kata ke Denmark ba Scotland ru kan long baik ke betanat ba namar jar ke bajob kata lara job Scotland ru ke Scotland kan pentikna banrung ke World Cup ke Denmark ru lara ke job kan pentikna banrung lejong sia ke World Cup 6 tahun 6 arjar pun Rio banwan pada pai sa grup K ke England klub penting na lejong banrung siya ka World Cup kletam ya ka bon hakran ka baar kata hadu new pon ke England klayo arpui pon kari ka bon baar kandai kari Albania kayo tang kasau pon entala sungutu bakari England la ka job na karem Albania sibin hakapor sipo baje stengru kari England kan penting na lejong banrung baik siya ka World Cup baru pai siya kari Croatia klub penting na lejong banrung siya ka World Cup dagbakhur hadu khat khandai pon nang tas kari Belgium ru klub penting na namar kayo khatsan pon kaun baar kayo khalai pon kata kan non Makedonia lada kari non Makedonia ka job ikiting lekai ru lane ka Belgium karem kinyo mar khatsan pon re goal different pan kahebun jong Belgium ya kan non Makedonia Tepapai sagini wi group kata ha group G kari Netherlands la penting kenal de banrung siya ka World Cup namar klayo du khat nyu pon te kari Poland klayo tang khatsau pon kabadai kari kwon kran ka baar te ha group G kari Netherlands la penting kenal banrung siya ka World Cup lara karam naga job ru akajin kai ka bakhaddo te ha group D kari France ru la penting kenal banrung siya ka World Cup ha ka bakla tambun tiligi pon ya kari kabawan hakran kabaar kata kari Iceland kari Fran klayo du khatlai pon kari Ireland klayo new pon kari Ukraine ru new pon Azerbaijan chi pon kata kalong ha group D tigiri giben lai kai sibet kilong gini tibang la peni feeling ba kani video ha kapor news teng kajing lai kai kalong kitim ha group F kata ka Hungary Persia ya kari Republic of Ireland bat kawai pat Portugal Persia ekri Armenia nang ta kapor sposteng ha group D kan long kari Ukraine Persia ekri Ireland kari Serbia Persia ekri Latvia
Nang ta gari Albania persya gari England, gari Azerbaijan persya gari France. Nang ta sibin lan lasai step akapor sibaje kasaminit pan kecil kai kan long pering. Italy persya gari Norway, Israel persya gari Moldova, gari Finland persya gari Andorra. Nang ta lasai gari khat pratering hagapor sibaje kasaminit pan kecil kai kan long hapering. Czech Republic persya gari Gibraltar, Northern Ireland persya gari Luxembourg, Montenegro persya Croatia, Malta persya gari Poland. Nang ta gari Germany persya gari Slovakia. Kajing lekai kabe itunan nagi banat dutam ladai kini arti legitim. Kata ke Germany persya gari Slovakia. Nang ta gari Netherlands persya gari Lithuania. Kini lekai kat pratering men step akapor sibaje katsan minin. Ketang mene nam ta gani ke video. Lara pisngu tenan ya kubor sport nagaleng ke channel kejunga. Subscribe ya gani ke channel. Share like dulu kumju bangala man penmi isu jiwi pat kubor sport kublai sibun.